Ukanti abantu baphefumule ngezinto urhulumente anokuzenza ukunceda ukuba lingabi sonyuka kangako inani labantu abosuleleka intsholongwane ye-corona kweli. Kusezoba nzima la ngaphandle ngoba urhulumente uyobeka umthetho thina singawulandeli. Khona ngoku abantu bagcwele estrateni bayakhwazana bahamba indawo zabo kuyafana nje nangexesha bengabi na lockdown. So urhulumente ayiboni into azoyenza lapha ngoba thina siwulandela umthetho. Hayi nami ngisafuna ukuvele kule nto ibele COVID-19. Abahlali bangakhe bahlale ezindlini balungisa izinto ngendlela zonke zingalunga. Urhulumente makakhuphe amajoni awatyale kwidolophu zonke. Amajoni maweke ukhetha idolophu ezithile. Abantu abahlala ngazindlini kwezinye idolophu ngenxa amajoni awekho. Sasazi urhulumente into makayenze ngoku makatshintshe indlela la sebenzisa ngayo yes level 4 level 5. I-province okanye i-district engakwaziyo ukuziphatha ngendlela eyona inenani elininzi labantu abosulelekileyo mababuyiselwe ku-level 5 ioperate njalo iqhubekeke de babambe umthetho. Madoda kuthi masivukeni ngosime ngenyawo sincede isizwe sakuthi esimnyama ngokuthi sihlambe izandla manda nesepha xa ukhohlela khohlelela engqinebeni okanye uthwele phepha emgqomeni. Msasazi abantu bafuna bafake imask okanye bafake isikhafu bafuna basanitize okanye bahlambe izandla. Msasazi ngisandaloyiko engakumbi ngoku apha eWestern Cape xa siniqenqeza phambili ngola manani asulelekileyo. Thina abantu msasazi hayi asifuna umamela tu. Ndibona indlela abantu abayabula ngayo estratweni apha kweli Kapa ungafunga ukuthi hayi sise holiday yini.